Малхой, ассаламу алейкум. 13 сентябрь ду шуна, 2017 год. Бельгехь Ӏаш йолу вай цхьа йиша ю, связи яьлла. ЧӀогӀа цигахь цхьа психологический служба я цхьа разные, цхьа местные общественные организации, уьш чӀогӀа гонах хьийзаш бу шена, цхьа хӀуманна чӀогӀа шек яьлла ша царах, шегара бераш дӀадаха гӀерташ буй те, явно кхетта ша, ша хӀун дийр ду ца хууш, чӀогӀа йоьхна ю ша, баш образованный яц ша, чӀогӀа гӀо дахьара, цхьаьнга алахьара, цхьа орцах ваккхахьара шена бохуш, гӀо доьхуш ю-кх зуда. ХӀинца хӀокху сохьтехь суна и муьлха гӀалахь ю аьлла ца хаьа, цо соьга хьайоуьйтур ю аьлла шен адрес дерг-кхидерг. Оцу Бельгехь я нохчий, гӀалгӀай, вайнех стаг, ша правозащитник хуьлу, я ша цхьа общественный деятель хуьлу, я юрист хуьлу, иштта верг а, я ша вацахь хотя бы, шена цхьа нах бовза а бовзуш, оцу хӀуманна цунна гӀо оьшучу нах подключить бан йиш ерг а, цхьа связи валийша, гӀо дӀахьовсур дара вай цхьаьна. Кхузара нагахь санна, кхузара тхан бакъдерг дийцича, кхузара Ӏедалера цхьа а кепара ницкъ бац цига Европехь, цига шайн законаш ду шуна ма хаьара. Но кхузара цхьа кехат кечо дезаш, кхидерг дезаш, кхуза цхьа хӀума лело дезахь, иза Дала мукъалахь со лело хьожур ву. Но цигахь оцунна ситуация изучить еш, цунна хьажа а, накъосталла дан, именно Бельгехь хӀинца иштта хӀума хуур долуш аьлла сан цхьа вац на данный момент. Иштта и хӀума лелош цхьа общественник цигахь велахь, связи валийша, доккха гӀуллакх хир дара-кх, Дала мукъалахь. ТӀаккха сразу цхьа хӀума а эр дара ас, хӀинца дукха хан йоцуш цкъа иштта же бераш хьадаха гӀерта шайгара бохуш а, хьадаьхна бохуш а, гӀо дахьара бохуш, Австрера а бара соьга цхьа нах связи буьйлуш, тӀаккха иштта цхьа проблемаш ю шайн бохуш, Францера а бара. ХӀинца в первую очередь хӀинца юьйцуш ерг-м Бельги ю, но если иштта цхьа вопрос оттаделча, по Австрии и по Франции шайга иштта цхьа хьажа йиш а йолуш, шаьш оцу хӀуманна цхьа терго йийр йолуш, шаьш тӀаьхьа а довр долуш, цхьа шайн оцу и хӀума лело, оцу хӀуманна тӀаьхьадовла а йиш хир йолуш, вайнех нах Австрехь а, Францехь а суна дополнительно карийча, связь хилча доккха гӀуллакх хир дара-кх. А пока чӀогӀа непосредственно оьшург Бельги ю шуна. ТӀаккха вайнехан дехар дара, шайн, хӀинца именно шайна и ца хаарахь, именно шайн гӀуллакх дацахь, цига, оцу на данный момент Бельгехь примерно Ӏаш волчуьнга, цигахь иштта хӀума хуур долчуьнга, шайн хуучуьнга дӀаяхьийтийша хӀара видео, доккха гӀуллакх дора аша. ТӀаккха шайн цхьа связи волчу хенахь, на номер 8 928 002 56 56 телефон ю шуна. ТӀаккха можно просто позвонить по телефону, можно прислать сообщение на WhatsApp. ТӀаккха со и цу хӀуманна ца лароре терра, сан шиъ помощник ву шуна оцу телефонаш тӀехь. Цхьаъ обычный, хӀинца мобильный связь тӀехь Апти бохуш цхьа кӀант ву, вукху WhatsApp тӀехь Ахьмад бохуш цхьа кӀант ву. Оцу шимма аша связи ма дойлехь, аша Ӏийса царна связать де аьлча, Дала мукъалахь, цо связать а дийр ду шу. Аша шайн номер дӀаяйта цара соьга хьалур яра, юха со связи вер вара шуьца цхьаьна. Дела реза хуьлда шуна, Дала аьтто бойла. ЧӀогӀа де эшна, чӀогӀа холчухӀоьттина телефон ечча яра-кх и зуда соьга. Цхьаъ далур дацара те вайга?